Li kler pou mwa ki li bizin demisione kom Premie Minis. Li pa gagn drwa res dan sa plas la, la, enn zour anplis. Se poukwa mo fer enn apel a tou bann Morisien, sirtou, sirtou bann zenn. Mazorite bann zenn ki servi internet. Enn zouti pou zot sa. Gramatin tanto zot la, bann zanfan lekol servi. Mo dir zot, nou bizin rasanble tou dimoun. Bizin rasanble, parski nou pa gagn drwa ret lebra krwaze la. Mwa, mo dir nou bizin oubliye nou bann diferans, nou bizin marye pike la. Mo'nn koz e avek lider lopozision, Xavier Duval, mo'nn koz ek Paul Bérenger, mo pou koz ek bann lezot osi, si bizin koze. Mo panse nou bizin liez, parski nou pa kapav les sa pase. Pou mwa, li ena zis trwa swa. Ou li demisione, mo konn li telman kontan pouvwar, li pa pou demisione. Bon, lozik, li ti bizin demisione. Si li pa demisione, omwin, retourn pouvwar o pep. Les lepep deside si zot kontan to mem. Si zot kontan vann nou pei, zot a vot twa. Ki to problem? Oubien lepep morisien pou bizin pran so destin dan so lame. Nou bizin pran inisiativ. E mo'nn pran inisiativ, kouma mo dir ou, mo'nn koz ek le de leaders, e mo met bann diferans de kote la, mo koz ek tou dimoun, parski nou bizin ralie pou fer li ale, pena lot swa. Sinon, nou pei fini.